Cha tàinig sinn gu ceann an turais fhathast. Sin an teachdaireachd a bh' aig Barack Obama san òraid aige an dèidh dha bhòidean a ghabhail airson an dàrna teirm aige mar cheann-suidhe nan Stàitean Aonaichte. Thuirt e cuideachd gu bheil 10 bliadhna de chogadh air tighinn gu crìch, 's gu bheil an economy a-nis a' dol am feabhas. Ach tha trioblaidean aige, tha cuid mhòr de dh'Ameireaga teagmhach mu dheidhinn. Bhruidhinn Dòmhnall Angaidh Moireasdan ri fear aca, Chuck Tripp à Alaska. Thuirt e, feumaidh sinn collective action a dhèanamh airson na trioblaidean ar dùthcha, agus sin ceart a' chùis carson a tha mi iomagaineach. 'S e daoine an riaghaltas, collective action, seach na daoine fa leth a tha cudromach dha. Agus rud eile a thuirt e, gu bheil na possibilities of the United States limitless. Well, tha sin fìor, seach ma tha thusa mar duine fa leth soirbheachail ann an dòigh sam bith, cuiridh iad cìsean an-àirde nad aghaidh, bidh iad a' peanasachadh soirbheachas ann an dòigh. Ach is cinnteach gur iad na feadhainn as bochda, aig nach eil na h-uiread airgid, a tha a' fulang as miosa agus gun dèan cead air àitean a chuideachadh. Well, tha mi a' tuigsinn an dòigh airson daoine a chuideachadh, ach am prògram sòisealach as fheàrr 's e cosnaidhean, agus 's e am feallsanachd aig Obama, 's e cìsean a chur an-àirde air an fheadhainn a tha a' cruthachadh cosnaidhean, agus an riaghaltas fhèin a' cruthachadh cosnaidhean, agus 's e feallsanachd eaconamaigeach a tha ceàrr nam bheachd-sa. 'S e, air cùl a h-uile càil tha nàdar de dheasbad, de dhiofar feallsanachd eaconamaigeach. Air cùl Obama tha feallsanachd, chanainn-sa, nuadh-Keynesianach. Saoilidh mi gur e mearachd an dòigh seo airson nam bochd a chuideachadh. Feumaidh, fada nas fheàrr gum bi cosnaidhean aca. Sin am prògram sòisealach as fheàrr. Ach nach eil, tha Obama a' feuchainn ri obraichean a chruthachadh cuideachd, tuilleadh obraichean a chruthachadh anns an dùthaich? Well, chan eil an riaghaltas na inneal oifigeach airson cosnaidh a chruthachadh. Tha iad a' toirt air falbh cìsean agus tha iad a' faighinn fiachan air falbh bhon economy prìobhaideach airson cosnaidhean a chruthachadh, millean gu leth gach cosnadh, agus chan eil sin oifigeach. Is cinnteach gum faigh thu lùghdachadh cosnaidhean ma dh'fheuchas tu cosnaidhean a chruthachadh san dòigh seo. Tha, aig cead air na 4 bliadhna air thoiseach air Maighstir Obama, dè na prìomh amasan a th' aige, dè bhios e an dòchas a bhios e ri dhèanamh aig ceann 4 bliadhna? Tha fhios gun tig na poileasaidhean Obamacare an sàs, tha e an lagh seo a chruthachadh bho chionn 2 no 3 bliadhna, agus tha e a-nis a' dol an sàs, agus tha cuid den lagh seo a' dol an sàs am bliadhna seo, agus bidh cuid eile, tha mi a' smaoineachadh sa mhòr-chuid, an ath-bhliadhna, bidh sa mhòr-chuid air a dhol an sàs. San fharsaingeachd, an rud a tha, sin an dà bhliadhna a tha romhainn gus an ath chogadh eadar-amail ann an 2014, 's e nàdar de strì eadar Obama agus na Poblachdaich mu dheidhinn cosgaisean agus ìre fiachan agus tha dòigh eile nach eil cho ceangailte ris an economy, 's e gunnaichean, tha e ag iarraidh tuilleadh smachd a ghabhail air gunnaichean agus 's e strì mhòr a tha gu bhith ann an sin, oir tha mòran an aghaidh sin. Chan ann a-mhàin am measg nam Poblachdach, ach cuideachd am measg mòran Democrataich cuideachd. Sin agaibh ma-thà Chuck Tripp ann an Alaska. Tòisichidh Co-chomhairle nam Pàrlamaid na h-Alba an-diugh air bile ùr.